Kachesik abang lason helo, non bangpho election along chepatedunji pu party level along ticket hangdunlo, neli ta inutlo, neli pen si bangpho lo. Jok le along tame nelitum cherap kedo pen bahai ya phansi boli. Karbi Anglong, Karbi Anglong. Laro. Ya, neli kelang dam ateng te neli rong along ta dolo, Dalimbari ta. Sore rally nangpilo. Amonit ke Morigaon, Nagaon pensi monit vanpa. Local monit atum cherapdunde. Dak kacherapdun atum malo, laso abangke self help group atum. Nangtum 1 lakh kachek longpo. Nangtum aphan amen, self help group amen kave atum aphan tame puthot nangpo. Dam mai along nangkeklangdun nangpo. Nangtum bang 20 do, bang 30 do, bang 40 do, puta nangdun petpet nangpo. Lapen Anganwadi worker, ASHA kormi, lapen Orunodoi. Mane mane amen pen gas avedet lang gas kelong nangji. Amen nangthap ponpo. Lasonsi kebai bai si latum aphan. Lapen kecho kejun gari bhara gutei nangpipo. Lapen meeting nangkedun ta nelitum tangka nunut paro nangpipo. Lasonsi kedun chot. Rat atum abangke chingbarbe, chingbarbe. Abai Chinthong along ke hursudun nang le chini. Sudun lo, hursudun lo tadi. Chinthong along a victory rally. Lapen along along ta ekdom monit atum ningje haihe chot. Aphrang ke job card le choklem ta tangka lo. Sarpi sarpo atum ta pension lo. Non abangke Orunodoi along pilut lap mat. Jata jatu along.